masha mung lu jahten sai, amyat gumhpraw amyat mung lu sai, n rai i, lahkawng. Dai hpang e num ni e bai shalen rai nna, ndai AIDS na hpa majaw byin wa ai, ngai nanhte hpe tsun dan na, wo, Bangkok kaw lai wa sai 30 ning jan gaw e, ndai Bangkok Post ngu ai shi laika kaw pyi pru wa ai. Gara hku pru wa ta nga yang, wo, anhte Myen mung de na shawa num ni wa, ndai Thai mung de lagu sha nna, shawa num sa galaw ai. Shaloi jang, dai MI ni gaw yu tawn sai, ndai kaw e, ndai hte yang shawa num 100 daram nga ai, Myen mung de na. Rai jang she, ya, shata gade rai sai, ndai ni ana rawng na sai nga jang she, Thai kaw na baling ni e gumhpraw sa jaw, dai ni e rim nna, shanhte gaw tara n shang ai, mat pawng di n lu ai, lagu shang na sa, tara n shang ni re nga, Myen mung de sa kau dat. Myen mung du ai shaloi, dai MI ni gaw yawng hpe medical test galaw yu ai shaloi, AIDS ana, ana amyu myu rawng ai ni, n rawng ai ni e gaw, dai gaw, dat dat, shanhte gaw bai nhtang sa kau ai. Rai timung, dai ana rawng sai, grau ana law sai ni, shana yup taw ai man mat ai. Dai hpyen la ni gara hku galaw kau dat ai hku n. Shaloi jang she, dai shiga wa manu mana prawng wa sai. Thai kaw, shi laika kaw lawm ai. Ndai Myen ni gaw ana rawng ai ni hpe shana yup taw ai, wow, nam de woi sa na, ndai jahkrung sa lup kau sai nga, shi laika kaw lawm ai, wow, lai 30 ning jan e rai sai. Kanang na dai ni hpe gaw, wow, yup taw ai, kadai n chye maw, hpakan maga de, mawging mawgawng de, dai kaw e service wa galaw, jahkring laman anhte amyu hta e, ana, yawng, tsun mayu gaw, dai tara. Dai re majaw, dai ni gaw, mi a tsun ai, ja bu kahtawng kaw e, ja bu kahtawng du yu kadai nga nanhte. Nanhte wora, ndai a she, kaw na mi shana kaw na man mu de sa wa ai lam, dai gaw, ja bu kahtawng mi a sha tsun sai. Ndai Myen ni sa sat ai, ja bu kahtawng na mare 40 mat ai. Rai timung, kani ya a majaw, AIDS a majaw, si mat ai gaw mare 39 re nga, ya hte na shani e, mali manga ya ya naw re. Dai ja bu de na, ndai wora, tara hpaw sara wa, shin nga sa tsun ai Bangkok gaw. Tsun mayu ai gaw, dai 39 marai si mat ai hpa kadai mung, man tamai le, wa, rai nu ga, ka ni ya me gaw, ndai Rama 39 si ma. Myen si sa si sat ai gaw mali, yu law, pyai mya hkying toi dat yu ga, gade daram kang hkat ai. Anhte a amyu ni si mat ai, dai kahtawng rai mi kaw sha yaw, Myen ni sat ai hte, shi a shi si mat ai. Shi shi si mat ai, kadai kayu n tsai kau dan. Dai zawn e lam nga ai. Ya, dai re majaw, anhte hpe gaw gara hku, kai, hpa majaw maning hpang gasat sai. Ya gaw, aten galu yaw, long term plan shanhte galaw ai. Gara hku rai sai, Myen wa grai le la ai. Ya, ramma ni, ya, KIA ni hpe yawng gasat kau ai shaloi, dai KIA hpyen la bai sa byin na matu ramma n nga sai. Yawng tsi dat ye a ya, chyan ma ye a ya. Rai nna, ya KIA hpyen la ni shaning law law rai wa ai shaloi e, dai kani ya wa le, dai hpyen da gaw. Ya, hpa majaw nga yang e, dai mare hkan na kani ya ni e, kanu kawa ni gaw kani ya mai u ga nga hpyen dap de shachyut bang kau dat. Shaloi jang he, hpyen dap gaw kani ya grai law wa sai, n rai i? Shaloi jang, tawk, hpyen dap gaw e, lahka n lu ai gaw, shaloi jang ndai kani gaw mari ra, gara kaw na gumhpraw sa la nna, shaloi jang pala hte kani galai law, amyu myu galaw wa, rai nna sanat hte galai, rai timung, ndai kaja kaja ai gaw galai ma sai, n kaja ai, ndai namhkan nau sha ma na, n mai gap sai, sana sha nga ma sai. Dai re majaw, aten galaw kaw Myen ni gaw sai, ya gaw rai sai. Ya gaw mungdan hpe e, ya ting tsing a tsu lung wa rai na mungkan e, shi gaw mying kaba hkra galaw na, dai laman e, ndai Jinghpaw ni e, anhte Kachin ngu ai ni e, shawng yawng shamyit kau na, ndai KIA, Ramalan Hpawng ni e shamyit kau na, ngut jang, ramma ni gaw dai KIA sa byin na masha n nga sai, kani ya hkrai rai sai. Dai re ai majaw, KIA hpe shamyit na matu gaw, gade ya mung n na na re, mali manga ya, na tik shi ya kaw na n jan na sai. Hpa majaw, Kokang hpe, Kokang ni gaw laknak rai krum ai, masum ya laman e nyawk shamyit kau lu ai, KIA ni laknak mung n lu sai. Rai timung, shanhte ginra gaw dam lada ai. Dai rai majaw, shanhte, anhte hkap gasat na n rai, hpa mung n lu sai. Hkan kayat sat, ahkawk sat na yawng, manga kru ya laman e yawng ahkawk sat ma nga sai. Rai timung, shi ya gaw n jan na re, Myen ni dai hku hkam la ai. Dai hku hkam la ai majaw, maning June shata praw 9 ya shani, wora sa gap sai gaw, sa gap hpang ai, shanhte myit mada lam amyu myu byin wa ai, ya shanhte masha hkying gade si sai, hkying gade si sai. Dai zawn re, grau sat wa yang grau yu, dai ni, wora labu ga de yawng, Myen mung ting na rawt malan hpawng ni ga ga jahkring sai. Ya, nanhte na na ra ai Myen hku interview galaw tawn ai. Majan rai n, ndai zawn rai n hpaw yang, anhte ginra gaw hpyen dap, Myen hpyen dap hkun jan sha re. Dai majan byin wa ai kaw na gaw, shanhte si makang, sa makang, si makang, sa makang, si makang, sa makang. Ya, hpyen dap 170 jan rai wa sai, anhte ginra gaw. Laknak ngu ai 120 mm ngu ai gaw, Myen mung gaw kaba dik htum ai laknak ngu, ya Laiza gaw grup yin rai sai, Mai Ja Yang gaw grup yin manu mana, dai zawn rai taw ai. Rai timung, ting tsing gaw mungkan gaw simsa sai, nga dai chyu jaw nya. Rai nna, shi a hpyen la ni, hpyen dai Min Aung Hlaing gaw tsit u tsit chut rai nga, Kachin ni hpe shum kasa sa, shaga la, shaga la nga, maigan gaw shinga shadan shadawng. Rai timung, dai hpyen du gaw sa dik dik, yawng hkalut galaw na matu she, a tsun yang sa dik dik. Ngai gaw tau nna tsun sai, Myen ni gaw dai maga mi de gaw dai zawn e tsun masu maigan de, shanhte ya masha law law gaw dam mada wa amying hpe paw tsit u tsi chut wa n madat ya ai nga n re, dam mada wa tsun ai wa atu rai nga mu ni, Myen wa myit gaw mai chye dik gaw ai Myen myit hte nga wa. Shing ngu sa, mahpyin mai e ndai Min Aung Hlaing ngu ai wa gaw dam mada ga n shaga, n madat ai rai nga. Yu, ndai October shata, ndai ting tsing wa, Indonesia de sa ai. Indonesia kaw e ASEAN zuphpawng kaw, shi kaw sa tsun ai, dai kaw e press conference galaw nna, ya, anhte mungdan e gaw yawng simsa sai, rawt malan hpung ni yawng gahpat jahkring sai, ya gaw dai hku dai hku e shi wa tsun taw nga. Shaloi jang, media ni taw, ya KIO ni hte gaw naw gasat nga n rai i, nang gaw yawng hpe lu jasip kau sai nga. Dai shaloi shi tsun ai, "I am going to annihilate KIO within one day," nga, dai mungkan ting kaw e, dai she pru wa nga ai. Lani mi laman e shamyit kau na, nga. Mi, mi kaw rawng ai le, mi gaw atu hkan tsun ai n rai i, rai timung, ya gaw mi kaw rawng nga na kalang ta, yu dai shaloi ngai tsun sai, ngai shawng de tsun ai, ndai ni wa han sawng ai re, kaja nan shi mi kaw rawng nna, shanhte shada na de mu la hkat e ngai shangu, maigan e shangu tsun nna, nang gaw dai hku gaw yaw, dai zawn re lam re, ngu yu dai gaw, atsam sha rai wa sai. Gai. Rai yang e, dai ni ngai myit ai ya hte sha mung gaw, ngai ginjaw de shana da sai, nang de yu na. Ndai dajan adui yu, ndai ten gaw dajan rai nga, n rai i? Ndai dajan e gaw, Myen ni, wow, ndai Laiza kaw e dajan wa kasup na da. Tsun mayu gaw yawng zing kau nna, yawk zing kau nna, dajan ndai Laiza ngu anhte ginjaw rai. Dai gaw zing kau da ni n ngam sai. Dai kaw dajan kasup na, dai shaloi ngai gaw tsun ai, "O, Laiza kaw na ni kadai n wa mayup sai, o, shana, Myen ni nga chyi lan tsa sa le," dai majaw ngai gaw tsun ai, ngai tsun na, shanhte n lu zing ai i, lu zing na re, lama zing yang, hpa baw hpa baw byin wa na ngu ai, ngai shanhte hpe tsun ai. Ndai gaw ya yang, mungkan kaw tingtsing wa gara hku myi man tam nga ai. Mungkan ting kaw na masha ni gaw ndai lu myu tsu ni hte simsa lam laban la u nga nga ai. Bai, mungkan ting gaw dai KIO hpe shum gasat sa nga, chyawm tsun taw nga. Ya, shi gaw mungkan a ga madat nga ai. Hpa majaw, ngu ai, nanhte chye nga, hpa majaw, hpa majaw. Ndai ten e, bai, hpyen masa hku nna, dai pa, anhte a, ndai Laiza hpe zing dat ai. Hpyen masa hku nna, kachyi mi amyat lu na re, mung masa hku nna gade sum na, ngu ai, shanhte myit ai, shum tsang mu, shum tsang mu, shanhte galaw nga yu mu, ngu na ngai galu galang, ngai yu wa na shaloi sha, ginjaw hte, dai lam ni ashe dat ai lam nga ai. Kai rai sa, ya ahkye ni dai ram ngu jang nanhte chye na sai gaw ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte hpe hpa majaw shamyit kau hkyen ai gaw, aten galu kaw nna, ndai Ne Win wa galaw kau da ai. Ne Win wa hpe n ra ai general ni law law nga ai, shi e pyi wa under house arrest pyi du hkra shanhte galaw wa. Rai timung, shi a design galaw kau da ai hpe gaw, Myen dingyang dai ni du hkra, dai zawn re, galaw wa ai. Dai re majaw, ya ndai hkyit le hkyit kaw e, Myit hkyit tung hkyit lam tsun sai, hkyit le hkyit ngu ai, shanglawt lu ai shani kaw na dai ni du hkra na hkyit le hkyit. Dai re majaw, ndai bum nga masha ni a mying, ya anhte gaw, Kachin pyi ne, Shan pyi ne, Kayin pyi ne nga, ndai amyu lu myu tsu a mying hpe n lang mat hkra, shanhte angwi, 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 hpang jahtum e hkyit langai lahkawng masum, ndai bum nga masha ni a mying hpe galoi n shadan shadawng sai, dai zawn e galaw na matu ya shanhte she taw nga. Ngai jau jau tsun ai, gara hku tim n byin mai ai, shawng de na ten n rai sai, ya na gaw gara hku, anhte pyi htawng zu galaw wa dat ai. Dai hpe shanhte gaw unitary ngu gaw, tapyi sanit, tapyi sanit, anhte gaw pyi htawng zu sanit, Pinlung sa chup kaw na dai hku galaw, dai hpe Myen wa gaw, tapyi sanit, dai rai majaw ya, ndai Naypyidaw ngu galaw tawn ai gaw, dai a majaw rai nga, Naypyidaw ngu ai. Nanhte hpa lama ma n lu mayu myit ni? Shaloi jang, ngai ga shaga ai hpe hkraw wa le.